no ho coj peb pais tsom tsom saib tsheb ntawd tas, hnub no ho pais saib tsheb dua no ho tsheb mus tsis tau tas no ho, tsheb yeej tau npaum no. No ces peb mus noj tshoob. Tsheb mas daig ntau tiag tiag, daig ntau ob peb hnub no. Twb yog cov me los tas, yog tias txhob yog cov me los tas tsuas yog cov loj, cov loj thiab cov me mas ntshe qhov no teej los puag tom kev vaj los yog puag tom lawv 50 tom diam. Ub, cov tsheb thib no tsheb tis lawm las. Ua rau kuv nres kiag lawm as. ແມ່ນແຫຼະ. Lug kev xwb, tsis lug kev ces tsis tau mus li. Kev puag tom no, kev lawv lug tom no. Hais tias lug tom no thiab xwb mas muaj kev mus qhov twg thiab no. Ntshe tsis khwv os. Nyaj tau thiab. Cov tsheb mus puas tag thiab. Cov tsheb no pawg lug no thiab. Tsheb mas txuj kum li os. Tshaj plaws li os. Kuv kab tau tias cov tsheb no ces ntshe pua pua lub, suav tsis tag li os. Ho nag hmo peb thaij nrad twb ib nrab los tas os. Coj tas ua na no. Ub, no tiag. Nrog peb pais noj tshoob hnub no. Ub, thoob ntawd tij sav, tas ntshe leej twg yog ntshe ntsia kuv. Peb pais noj tshoob. Twb yog tog tub, nag hmo twb mus ib hnub ces tag kis no twb los lawm. Ces hnub no yog hnub xaus tshoob uas yog tog tub rov qab los hnub no. Peb twb nyob ze no ces tuaj koom peb, tuaj koom kuv tus tij laug lawm, tsis yog koom peb, koom kuv tus tij laug lawm. Hnub no yog hnub zoo tawm kom txhiaj kuv rau tshoob txhua yam zoo. Tsuas. Ob tug no nce, peb nce. Hnub no peb sawv daws peb peb leeg, Xub Tsim, Npawg Xus, kuv peb peb leeg, peb nce tuaj rau ntawm Phu dab tsi, Phu Nyab Khan tim peb yog ob tim no, leej twg tsis pom qab tuaj ces sau ntawv tuaj peb mam qhia kev rau nej. Qhov no saud ces peb mus puag saum lub ncov roob siab siab puag saud, nej pom. Ces peb mus txog saud peb mam thaij saud rau nej saib. Koj yog ib tug đa la ua movie, koj hais kom lawv pab tiv tam kuv tus YouTube thiab mas. Ok. Nyob zoo rau nej sawv daws dua ib zaug ntxiv. Ntawm no ces kuv yog Yeej Tseeb os, xeem Hmoob Lis na. Nej sawv daws pab pais tiv tam kuv tus npawg Xus tshooj YouTube, koj tshooj YouTube sau li cas no? Sau tij laug Xus Vwj. Sau hais tias tij laug Xus Vwj. Yog li ntawd, thov nej sawv daws pais pab tiv tam thiab pais caum nws, nws yog ib tug neeg nyiam nyiam thaij clip tas laus thiab nws nyiam nyiam thaij video, thaij ub thaij no rau nej saib. Rau na yom. Ces tias nej mus tiv tam ces nej thiaj li pom rau cov ntawd thiab nws yog ib tug ntseeg nws qhia me ntsis Vajtswv txoj lus rau hauv thiab na yom. Ces nej sawv daws pais pab caum pab tiv tam pais pab txhawb nqa nws thiab na, ok. Ok. Ua tsaug ntau rau nej sawv daws, soj qab peb mus saib tau. Ok. Yog. Chim rau kuv. Ua, plaub ntev ntev thiab mas tsis khwv. Tsis khwv, tsis khwv, plaub ntev ntev thiab mas tsis khwv. Tsis khwv, tsis khwv. Ib ntsis Maiv cem kuv, kuv tias yog xub npawg Xus tus no los Maiv tsis ntseeg ho. Nyob hauv xov tooj os. Tsis yooj yim os. Ob, kuv nyob zos no, txog tav no thawj zaug kuv nce thiab xwb hos. Thaij rau sawv daws saib yus. Ha. Txaus ntshai dhau li. Thaum yus txog hauv mas yus hais tias yuav nce tuaj kom txog qhov siab pem no. Nce txog qhov siab pem no mas cas nkaus li saib tej pob tsuas txawj mus kev tag nrho li. Cas txog ntawm tej no xwb, cas nkaus li kuv tsis fim mus kev li os lawm. Yuav cas nqis mus txog hauv thiab no. Saib puab tsoom num khiaum twb tsis txaus ntshai npaum no xwb mas los yog tuaj tshiab tshiab thiab no no na. Txaus ntshai tag npaum. Kuv saib me dhau ces kuv tsis thov tuaj li. Nej saib kuv xaj phaj zoo cas. Kuv ces ib nrug tsis tau pob zeb no ib tsoom phooj ywg, ntshai dhau li. Ntshe tej no mas tob li tob. Tej rub tsua no mas yog cov coj ntxawm mus rau, tsis hub tsua no mas yog tsua tid xwb. Ntshai tiag tiag li hos. Ob niag ntawd tsis ntshai li. Siab me dhau li os lawm. Yuav cas nqes thiab no. Lawv yuav mus qhov twg lawv mus lawm, kuv ces kuv nqes los. Zoo nraug tiag tiag. Saib tsis tau li. Ces peb sib ntsib li no xwb os.